2024 laga 25 edition Hornbill Festival jai ase aru aji 4 December ase. Etia Hornbill TV present ase Lotha Morong te. Video journalist pura dekhai thaka nisna everywhere jeneka alag alag tribes khan ahi kine nijor morong yate establish kori kena nijor tradition culture to display kori ase. To Lotha Morong bhitor te aji moikhan jabo. First apni khan logote etu Lotha Morong laga traditional attires khan lagai kine yate statue kunba rakhi ase, dao khan, sparrow khan, aru etu ghor ki ase apni khan besi explain kori nokorile bi jana manu jani thakibo. Ekta ekta nijor tribes yate Hornbill Festival te ahi kene nijor rich heritage culture tu ahi kene yate display kori thake. Aru Lotha Morong te bi etu mani kena thik eneka tahan la tradition culture khan display kore. To sir, apni ekbar ifale ahile bhal hobo. Moi sir kunba thakibo. Lotha Morong la bhitor te moi traditional saman khan first kotha ekta duita nokwa agete moi eneka tahan laga chouka, kuntu traditional chouka, forefather din pora mani kene aha rituals aru tradition follow kori kene aji laga century te bi, aji laga date te bi eneka preserve koribo nimite youngster khan ke forward kori kene etu generation to generation pass koribo nimite rakhi ase. Ekta bamboo pora bonoa morong ase aru dekha nisina everywhere Naga laga chouka khan te eneka gahori la matha, gahori mangso aru hygienic aru etu traditional system te rakhi dia laga saman aru niche pora dhua di thaka tu yate eku germs khan nohobo nimite mangso khan sukhai kene bi khai aru jana nisina Lotha le bas tenga kiman etu bamboo shoot kiman all over world famous ase. To sir kunuba thakibo, moi taike ekta duita kotha hudibo. Sir, aji Lotha Morong te moikhan ahi kene poncha pisote forefather din pora mani kene aha rituals tradition tu apni khan etia bi preserve kori kena youngster khan ke generation to generation pass kori ase. Poila la tradition culture aru aji laga tradition culture bhitor te kiba difference apni bi dikhise ne dikha nai na? Ajikali kunuba tradition culture tu bishi modernize hua karne moikhan society pora harai ja nisna hoise. First of all, apni khan aha nimite bishi khushi. Aru yate ami khan, hoi, apni hutia nishina, etia tradition tu dhorom hua loa pichete, Christianity hua pichete, ami khan la traditional life, customary practices, etu khan bi bishi tu harai kena ase. Kile mane, etia mutu bonai kena kha, etu bi khabole nadia hoi jaise. To plus, ami khan laga practices to kunuba to ene ajikali to practice kuribo napare laga khan bi thakise. Hoile bi bishi bhag ami khan etia young generation khan nimite to value system etu harai ja nimite ami khan bishi mon dukh. Aru para tak to ami khan keneka etu value system to revive kuri kena thakibole pari ase, etu he koshish kuri ase. Aru asol to etu to traditional village home, Lotha ghor. Etu karne jui to hodai majote hobo. Aru side side te palang khan, bed khan. Etu khan family sob yate jugate homabo. Aru sir, moi apni khan la morong laga ekta duita saman laga naam ekbar apni ke koi dile bhal hobo. Etu khan la naam ki ase, etu khan bi ki karne rakhe, ekbar apni explain kori dibi. Acha. Etu tu chaphiro koi. Chaphiro. Aru etu tu sakiro. Sakiro koi, opor wala tu. Acha. To etu everywhere choka khan te eneka apni khan rakhe. Aru etu harvesting logote, kheti logote related kuntu kuntu saman ase apni khan la? Suppose kheti ja time te use kora, etu khan khang khan, etu khan keneka keneka time te use kore? Etu tu dhan bukha time te he jolai, etu khang khan tu. Aru etu bamboo la cup khan bi hobi, eneka dangor bamboo, chutu bamboo, etu dikhai ase, etu khan la bi difference kena kena? Poila tu plastic aru loha thaka nai, khali bamboo he ase. Etu karne thali khan hobi aru ja kha laga cup khan sob bamboo para he banai kena cholai thakise. Moi janibole mon eneka mithun laga matha hobi, nohoile bi etu bhesh laga matha hobi, hornbill, eneka kori kena beshibhag morong te moikhan dekhe. Lotha tribes te bi eneka, jeneka koinak khan, head hunter khan, tinta charta matha lage, ghor te mithun la matha rakha, matlab ekta warrior status. Apni khan laga bi eneka kiba ase niki? Ami khan laga bi etu mithun laga matha tu ekdam warrior khan laga ghor te bi thakibo, aru village laga chief laga ghor te he thakibo. Ene sob laga ghor te tu nathakibo. Aru apni khan laga etu shawl khan bi hobi mota maiki laga naam ki ki ase na? Mota khan use kura tu naam ki ase, maiki khan tu ki ase? Kobo gole apni cholai thaka tu common shawl. Etu tu phanrap koi. Aru etu tu long pants koi. Aru etu long pants tu sob manu cholabole napare. Khali matha loa aru bosti khan ke bhat khelai dia. Etu khan kiman bar khelaise. Aru ami khan tu pathor ani kena etu monolith etu khan tania do na. To kon para etu khan tani kena anibo, etu khan he etu cholabo pare. Aru sir, moi ekta etu khan laga saman laga kotha opor te ekta apni ke hudibole mon. Aji laga generation te besibhag etu saman kunuba tu market value bi hobi, nohole bosti bosti te bishi community khan self help group khan banai. Apni la point of view hisab te market te jeneka value pabo lage, traditional saman khan eneka value pai ne napai aji laga date te? Ami on my own behalf bi koi thaka tu, ami khan chatur hoi bishi dukh para bonai. Bishi dukh ase, dukh ase. Hoile bi return tu iman napai. Etu karne aru etu upor te ami khan popularize kuribole mon. Hoile bi dam tu bishi hole kineka manu nolobo. Etu karne etu rationalize kuri kena bonai kena bikri kurile he bishi bhal hobo na ki, etu ami khan la manu khan logot bi koi di ase. Thank you, sir. Aru koa nisina etia moikhan Lotha tribes laga morung bhitor te ahi kene aru gahori laga matha tu Nagaland te birai thaka manu janibo etu ki laga sign ase. Manu kunba bhal ghor te jaile bi, bhal khobor ekta loi kene jaile bi, nohole bi dangor status thaka manu ghor te bi loi gahori matha loi joa tu ekta bishi dangor respect ase. Everywhere Nagaland te frequently aha manu khan te to jani thakibo, but Hornbill Festival te kile ahibole lage koise koile, sob recognized tribes khan ekta jaga te bohi kene nijor tradition culture khan manu ke display kore. Yate najana kotha apni janibole paribo, research kuribole paribo. Ene khushi khushi gahori laga matha ekta to loi kena apuni bi ifale ifale jai kene eku kuribo naparibo. Etu tate significance, importance bishi ase. Aru kunuba manu bhabi thakibo pare, etu tu ki ase, normal mangso eneka sukhai kene ase, yate ki laga alag thakibo pare, but yate bi kotha bishi ase, tradition ase, follow kuri ase, jitu forefather din pora aji laga century tak pahunchise, modernize hoi jai ase, civilization day by day uthi ase, but nijor root, tradition, culture aru koa nisina Nagaland te kiman tribes ase, Naga should be united. Sob manu etu laga kotha koi ase, Naga to Naga ase, khun eke ase. Etue voice raise kuri kene age te loi jabole generation ke encourage kuribo lage. Thank you for watching Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Lotha Morung, Kijama Heritage Village.